obraz. Miód. Zaraz namaluję. O! Misiu! Poznajesz? Co, niepodobny? Co by tu jeszcze namalować? Namaluję! Chłopaki, ja was tylko namaluję! Portrecik! Ty też! Idź, zapozuj! Ciaśniej! Super. Śnieżną białą kartkę pomalować chcę. W szaro-burym świecie kolor przyda się. Już do malowania rączki aż się rwą. Świat pokoloruje wyobraźnią swą. Namaluję wszystko, co przyjdzie mi do głowy. Szkoda, że prawdziwy świat nie jest tak bajkowy, bywa nie doceni ktoś. Mojej wyobraźni nie nadąża za mną świat, aż tyle mam fantazji. To nie żadne cuda, wzrok nie myli cię. Tęczą ozdobiony las uśmiecha się. Dzieci uwielbiają malowanie, bo po to mają talent, by rozwijać
blisko, namaluję wszystko, co przyjdzie mi do głowy. Szkoda, że prawdziwy świat nie jest tak bajkowy, bywa niedoceni ktoś. Mojej wyobraźni nie nadąża za mną świat, aż tyle mam fantazji. Tyle mam fantazji. Świat nie nadąża. Misiu, zobacz, jakie podobieństwo! A, bo jeszcze ciebie trzeba pomalować! Stój, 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 stój! Ruch koniem. Co wy tu takiego robicie? To jak tym się chodzi, żeby wygrać? Ach, jakie tu macie śliczne figurki! A nawet... Ruszyć się. Tutaj, tutaj, tutaj. Zwierzęta mnie nie przepuszczą. Skacz, skacz, mój koniu. Yeah.
Patrz, mój koniu. To może już... Pośpimy już. Znowu grać? Patytaj, patytaj, patytaj. Tak, gra to nie zabawa. Misiu! Hit sezonu. Ładnie. I znów będzie smutny. No i proszę, smutny. A czego się spodziewał? Z taką gitarą? Tak, instrument do niczego. A i on sam jakiś taki jakiś... Nie, tak to się mu nigdy nie uda. Nic strasznego, zaraz się wszystkim zajmiemy. To do dzieła! Minia okrętowa. Miód. Ja jestem. Brak mi słów. Misiu! Patrz, jak się to robi.
Teraz rozumiesz, jak trzeba? Oj, niczego się, misiu, nie nauczyłeś. Tak, tak. Eliksir wzrostu. Ogórek leczniczy. Marchew witaminowa. Fanfan tulipan. Laboratorium. Nie wchodzić. Eksperyment w toku. Trzeba karmić, żeby dziecko rosło. Moje malutkie śliczności.
Najadła się moja świnka? A podrosła moja kruszynka? No to zaraz sprawdzimy. Misiu, chodź dziecko zmierzyć. Misiu? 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 Misiu, gdzie jesteś, jak cię potrzeba? Misiu? Oj! Przecież dziecko nie jest zmierzone. Podrosła. Misiu! Oj! A mnie to nie zmierzymy? Znaczy co, wcale nie urosłam? Eliksir wzrostu. Oj. Troszkę urosłam. Niechcący. A ty od dawna mi się nie podobasz. No już, znikaj stąd. Czy mnie ktoś pomoże? Wy wszyscy co tacy wielcy? No ładnie, teraz za bardzo urosłam. Zmniejszyłam się? No to zaraz sprawdzimy. Ech, dobrze być małym. Nowa miotła. Ha!
tego mi było trzeba. Zaraz wszystkich powymiatam. Ej! Co? Strach cię obleciał? Teraz polecimy do misia. Oj! Oj! Ratunku! Leć trochę niżej! Zatrzymaj się! Do kogo mówię? Stój! To mi właśnie chodziło. Chodź, teraz polatamy wolniutko. Ach, ależ ja pięknie latam. A teraz do misia. Herbatka? Oj! Mity i legendy naszego lasu. Baba Jaga i latająca miotła. Czy wszyscy, którzy na miotłach latają, wiedźmami się stają? Ja też będę miała taki nos. Oj, ja to się chyba już nalatałam. Ej, no co ty, nalatałam się już. Misiu, ona mnie nie puszcza. Misiu. Zdejmij mnie z tej wstrętnej miotły, zanim mi się nos wydłuży. Oj! Och, na szczęście poleciała. Dość, więcej nie latam.
Wszyscy w domu. Album ze zdjęciami. Tak stworzony świat, że dzieci dorastają. Obejrzysz się za parę lat. Z rodzinnego gniazda wyfruwają. Młode ptaki lecą hen w daleki świat. Prędko w życiu skrzydła rozwijamy. Tak śmieszymy się, by podbić
zobaczyć cały świat. Że na jakiś czas zapominamy o krainie swych dziecinnych lat. Jednak w wielkim świecie kiedyś zatęsknimy, żeby choć na chwilę wrócić, cofnąć czas do ciepłego domu, do rodziny, gdzie czekają i kochają nas. Gdzie czekają zawsze i kochają nas. Słodkie życie. Pobudka. Hurra na ryby. O, obudziłeś się już. A ja do ciebie wpadłam na śniadanko. Ryby biorą. Jakie znowu ryby? Najpierw nakarm dziecko. Nie. A może coś słodkiego? Nie moja wina, że mam ochotę na słodkie. Koniec. Już po rybach. Cukier. Aha! O nie, ja bez słodkiego nie pójdę. Aha! I znów wszystko muszę robić sama. Słodyczy nigdy dość. Wracaj do domu. Słodko.
ptaszki śpiewają, słońce pięknie świeci. Kiedy słodycze podjadają dzieci, a ślizaków w zębach słychać chrup. A każdy malec chętnie ci to powie, dla rosnącego dziecka samo zdrowie, wcinać czekoladę oraz miód. Dorośli krzyczą, że zęby psują się. To przecież bajki i każdy o tym wie. Tylko tracą czas, nie nastraszą nas. Uśmiech proszę. Bawiłam się. Bawiłam się. Bawiłam się. No i proszę, ale się porobiło. Okulary do szycia. To wszystko to ja, ale to nie ja. Cudeńko!
Ach, ależ ja jestem fotogeniczna. Tak, gdzie by mnie tu powiesić? Super! A miś jeszcze nie ma zdjęcia. Misiu, uśmiech proszę. Oj, pora chyba wyjść w plener. Marchew. Zajączku, uśmiech proszę. A zdjęcie? Weź swoje zdjęcie. Uśmiech proszę. Cześć chłopaki, uśmiechnijcie się. Uśmiech proszę. Niełatwo być dzieckiem. Długo kąpała się moja świneczka? A nie z
zmarzła mi moja córeczka? Nic się nie martw, malutka! Mamusia zaraz cię wyleczy! Już. Oj. Przecież ja tylko bawiłam się w doktora. Thank you.
Przyjeżdżam rano, odbierz mnie i nie zaśpi. Twoja kuzynka Dasza. Dwie na jednego. Zaraz cię przebierzemy. Całkiem jak bliźniaczki. Lecimy się przywitać ze wszystkimi. Proszę, poznajcie się. Moja kuzynka Dasza. Widziałaś, jak się ucieszyła? O, wiem, kogo jeszcze możemy ucieszyć. A ja wrócę za momencik. Póki was nie przedstawię. Widziałeś? Stój tu, dopóki was nie przedstawię. Oj, ratunku, oj, ratunku, oj, ratunku. Uciekaj, kosmaty! Uciekaj!
to tu jesteś! Ty kosmaty! Zostaw ją! Poznajcie się, moja kuzynka Dasza. Tak, wydaje mi się, że nieźle go ucieszyłyśmy. Wielka podróż. Że mi tu zaraz poskaczecie. Niedobre jesteście. Ucieknę od was. A sam dokąd się wybiera? No cóż, misia nie ma, to pójdę do domu. To dokąd razem jedziemy? O, orety! I hop, hop! Ojej, a jaki tu fikuśny włączniczek! No i co, jedziemy już? Przecież moje bagaże tam zostały!
Już, jedziemy. A pożegnanie? Zapomnieliśmy o pożegnaniu! A ty? No idź się też pożegnać. Się tak żegna. Najukochańsi wy moi. Piszcie koniecznie. No zobacz, oni już przyszli nas przywitać. Podróż? Wszystko na opak. Thank you.
W porządku? A wiesz już, kim jesteś? Bajka na dobranoc. Pora do domu. I hop. Oj. Jak to? A bajki to co? Nie będzie dziś? Nie, to nie. Nie, też nie. Nie, to nie, to nie i to nie. Och, ale nuda. A
ja tu sobie bajeczkę oglądam. Misiu, zapal światło! No proszę, więcej już nie będzie strasznych bajek. Wersja polska. Uroda ma wielką moc. Ha ha ha!
poczta. Żurnal Mód i Urody. Sudoku. Oj, mamusiu! Bio, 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 bio. Hej, juhu! I hej! Oj. Więc to taki jest sekret nieziemskiej urody. Ale to jest fajowe. Gdy ktoś nigdy się nie zmienia, to wychodzi na jelenia. Ty wyglądasz tak zwyczajnie, nudno i przewidywalnie. Nie kochają cię, nie podziwiają cię, ale jest sposób na cudowną zmianę losu. Gdy się pięknie umalujesz, włos lokówką potraktujesz, wygląd jak marzenie możesz mieć. Makijażem to jest pewne, z żaby zrobi się królewne. Znowu wszyscy będą ciebie chcieć. Przecież tak starałam się, nie wiem co mi poszło źle. Wytłumaczcie mi dlaczego przypominam coś takiego dziwacznego i nawet strasznego, że aż się boję, kiedy tak przed lustrem stoję. Malowanie mi obrzydło, bo wyglądam jak straszydło. Odechciało mi się szminkę brać. Grupa warstwa makijażu zjada cały wyraz twarzy, bo we wszystkim miarę trzeba znać. No i co tak siedzisz? Tyle urody trzeba sfotografować. Zajączku, też chcesz być taki ładny? Czarodziejka. Salon urody.
Uroda ma wielką moc. Czapka niewidka. Hokus pokus. Gości wybierają się, słońce w niebie. Misiu, otwieraj! Oj! Tak, z takim się nie pobawisz. Oj! A to co? Oj! Gdzie ja się podziałam? Ojej! Widać mnie? Nie widać. Widać mnie? Nie widać. Widać mnie? Nie widać. Jep! Hop! Tada! Ech, i nikt nie widzi, że mnie nie widać. Misiu! Misiu! Oj! Dobrze, że nie widział. Ale komu? No komu to pokazać? O! Oto i on! Wdzięczny widz! Rzuć te marchewki. Chodź, lepiej potańczymy. Pójdę jeszcze komuś się pokazać. Oh,
Przecież ja tylko pomóc chciałam. No i co ja z tym wszystkim teraz zrobię? O, poczęstujcie się, chłopaki. Jedźcie, jedźcie na zdrowie. No proszę, śmiało. No i czemu jak jesteś dobra, to nikt tego nie widzi? Oj, taki bałagan i beze mnie. Misiu, a kto tu tak narozrabiał? Hop. Aha, wpadłeś. No dobrze. A teraz pogramy w chowanego. Hop. Wieczór filmowy. Może sami zrobimy film? Scenariusz. A co? Bez scenariusza się nie da? Inni robią bez. Już dobrze, dobrze. A o czym ten film? Będzie oglądać. Nie, taki film nam niepotrzebny. O, o tak trzeba. No to, to ja rozumiem. To jest film. Gdzie?
Co takiego? To ja? I nie w głównej roli? Ci dogodzić. Mission Impossible. Masza i Niedźwiedź. Pierwsze spotkanie. No i to ja rozumiem. Oto film. Trzy najważniejsze elementy filmu to scenariusz, scenariusz i jeszcze raz scenariusz. Jeden z największych. Bohaterowie są wśród nas. Atlas botaniczny. Superbohaterowie. La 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 la. La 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 la. Da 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 da. Ej, ślicznotko, chodź się żenić. Jest pan wstrętny, paskudny i stary. Ach, tak. Ratunku, pomocy. Oj, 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 oj. Ach, ha, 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 ha. Oj, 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 oj. Jestem super Masza. Wszystkich uratuję. Uratowałam was! Ech, taka jestem bohaterska! Wezmę i uratuję cały świat! Moje życie. Hej tam! Kogo tu uratować?
nie chcecie, ja was i tak uratuję. To zostańcie sobie nieuratowani. Chłopaki, ratować was nie trzeba? Zajączku, a ciebie uratować nie trzeba? Hej! A was ratować nie trzeba? Uj! Jak będzie trzeba, i tak was uratuję! Raz w roku. Przecież urodziny, a ja zapomniałam. Prezent. Skąd tu wziąć prezent? Najserdeczniejsze życzenia, Misiu!
Niam, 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 niam. Ja też niedługo mam urodziny, więc nie zapomnij. A o prezentach nie zapomnisz? A jak zapomnisz, nie szkodzi. Ja przypomnę. Zostało 180 dni. Misiu, ale moich urodzin to nie prześpisz. O, obudził się. Widzę, że pamiętasz o moich urodzinach. A to lista prezentów. Wszystko to, co chcesz mi podarować. Pamiętaj, pamiętaj i nie zapomnij. Lista, prezenty dla Maszy. Kwiatuszek maleńki, koteczek puszysty, żółwik diamentowy, skrzynia na skarby. Tak się jakoś dziwnie składa. Zostało 100 dni. Zwykłe dni są cały czas. Zaś urodzin dzień przypada w całym roku tylko raz. I nie możesz się doczekać, żeby wreszcie móc zaśpiewać. 100 lat niechaj żyje ja, 100 lat niechaj żyje ja. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat niechaj żyje ja. A tak rzadko dzień ten bywa, niechaj to nie dziwi cię, żeby wszyscy przyjaciele przygotować mogli się, by prezenty ci kupili, śpiew churalny przećwiczyli. Wszyscy pamiętają? Nikt o niczym nie zapomniał? Żyje nam! Jutro! Jutro są moje urodziny! Przyjdą z życzeniami, zaraz mi dadzą prezenty. A wszyscy gdzie? No, przecież nie mogli zapomnieć. A, na pewno wszyscy są u Misia i tam czekają. Oto jestem. Czyżby jednak zapomnieli? Chłopaki! Nie zapomnieliście o czymś? No jak to tak można zapomnieć? Jak to możliwe? I tu nikt nie pamiętał! Oj! Ojejejejejejej! Aj! Oj! Najfajniej to by było mieć przyjaciół całą moc. Urodziny obchodziłoby się wtedy w każdą noc. W kółko by się świętowało, z przyjaciółmi tak śpiewało. 100 lat nie zapomnieliście! 100 lat niechaj żyjesz ty, 100 lat moi przyjaciele, 100 lat niechaj żyją mi, 100 lat niechaj żyję ja. 100 lat niechaj żyjesz ty, 100 lat moi przyjaciele, 100 lat niechaj żyją mi. 100 lat moi przyjaciele, 100 lat niechaj żyją mi. Sprawa dla detektywa. Puzzle. 150 elementów.
Arthur Conan Doyle. Przygody Sherlocka Holmesa. Poczekaj! Ja jeszcze nie doczytałam. Byśmy jakąś zagadkę rozwiązali. Misiu? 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 Ach, zawikłana jakaś ta zagadka. Tak, tak, tak. Weźmiemy się może za jej rozwikłanie? Ale najpierw... Od teraz, mój drogi Watsonie, wszystko będzie oczywiste. I co, Watsonie? Mamy motyw! A to ten, jak mu tam... W każdym razie wszystko jest oczywiste. Łapy do góry! A teraz mówcie, co zrobiliście z misiem? Może byście się tak przyznali? Więc widzisz, mój drogi Watsonie, wszystko było oczywiste. Tu, panie podejrzany zającu. To oczywiste. Jeden na drugiego i razem wleziemy wyżej. To jest całkiem oczywiste. Watsonie, ależ to było zawikłane. Przecież mówiłam, to oczywiste.
Nauczyciel tańca. Jedzie! Jedzie! A ja? Ja też chcę się przywitać. Kto przyjechał? Kto przyjechał? Miś Panda! Kochany! Uj! Kuchnia chińska. I tak ci pomogę. Ej, zobacz, coś leci. Tysiąc jeden tańców. Ogłasza się nabór do szkoły tańca. Rewia taneczna. Thank you.
okrzyk zwycięstwa. Dosyć. No i doigrałeś się. A teraz zagrasz ze mną. W porządeczku. Ale jeśli ja wygram cały mecz, zrobisz, co ci każę. Jak się gra w tego, no jak mu tam, tenisa? Tenis. Sekrety zwycięstwa. To na tym polega sekret zwycięstwa. Kto głośniej krzyczy, ten wygrywa. Masza, Masza.
małe dzieciaczki. Och, moje wy bliźniaczki. Zaśnij, śpij słodkich snów, pobudka, odjazd pociągu, pora spać. Wehikuł czasu. Wehikuł czasu. Zamierzchła przeszłość. A, jakie to sympatyczne zwierzaczki. Sobie zjemy? Co to jest? To mam jeść? Jakaś prehistoria. Ale nic. Zaraz tu wszystko urządzimy. Thank you.
jestem ładna. Popatrz, cyrk się robi o tak. A ja tu tymczasem udekoruję. Sensacyjne znalezisko w jaskiniach. Koło wynalazły niedźwiedzie. No proszę. I przeszliśmy do historii. Gwiazdy małego ekranu. Telegazeta. Ha!
Hokus pokus. Wiadomości. Dzień dobry, drodzy widzowie. Nadajemy wiadomości. Wiadomości dnia to... Mocne uderzenie. Wieczór w operze. Śmiej się, pajacu, z twej miłości wzgardzonej. Śmiej się, pajacu, śmiej się, choć serce łka. Gwiazdy cyrku. Kino dla wszystkich. Sekrety kuchni. Wojsko gra i śpiewa. Uwaga, remont. Fabryka głosów. Kino dla wszystkich. Mocne uderzenie. Planeta tańca. Głosy fabryki. Uderzenie. Cyrk gwiazd. Wojsko dla wszystkich, wszyscy dla wojska. Taniec z remontem, cyrk w kuchni, kino tańczy i śpiewa. Upiór w operze, upiorny wieczór. Z przyczyn technicznych wszystkie programy zostają odwołane. Poczytajmy. Święto urodzaju. Bal maskowy, sen nocy księżycowej, czarowny wieczór w misiowym ogrodzie, tańce i poczęstunek. Mnie też! Mnie też! Mnie też jakieś święto się należy! Hurra! Zaraz zrobimy bal! To znaczy, zajączku, że wszyscy przychodzą w kostiumach. Cud mnie uratuje. Hokus pokus. Czary! Zrobię czary mary! Ej, ale jestem czarodziejska! Kopciuszek. Dobra wróżka wybrała najdorodniejszą dynię z ogrodu i zamieniła ją w karoce. A co tam reszta porabia? Thank you.
problem? A ja od czego? Jak dobrze być wszechmocną! Misiu, nic się nie martw. Zaraz wszystko naprawię. Tak, ale by miał święto beze mnie. Do północy jeszcze daleko. No, teraz weźmiemy się za ciebie. Zegar wybił północ, konie znów stały się myszami, a karoca zmieniła się z powrotem w dynię. Nieuchwytni mściciele ninja. Terefere kuku, terefere kuku. Chodź no, chodź no tu. Ogłoszenie. Potrzebna niania do dwójki dzieci aniołeczków. Wynagrodzenie wedle życzenia. Thank you.
Udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie. Do zobaczenia. Thank you.
nie trzeba ci pomóc? No to na razie, pa, pa! Wszystkim miłego dnia! Bawić. Lepiej zajdę do misia posprzątać. Bajka kończy się, wszystko ma swój Misiu, czas. Wszystko ze mną w porządku. Chciałam tylko trochę posprzątać. Powie, czy jeszcze spotkamy się i co czeka nas? To był film jak z najpiękniejszych snów. Przewiń go, by cofnąć czas. Śmiej się, płacz i baw się z nami znów. Przeżyj to. Dorasta i dojrzewa. Jeszcze raz. Sobie niespodziewanie urosłam i wydoroślałam. Naprawdę urosłaś? Mhm. Wszystko jasne, jutro cię zabieram. Wszystko jasne, jutro stąd wyjeżdżam. No już dobrze, dobrze. Niech ci będzie ostatnie nocowanie. To był film. To był przepiękny film. Zamiast to czas. Szykuj się, tyle cudownych chwil jeszcze czeka nas. Odważ się z życia garścia. Woo!
zobaczenia! Chodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon.